Ziouv njang-laangc, Ziouv njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njoux. Ziouv njang-laangc, Ziouv njang-laangc. Ziouv njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziouv njang-laangc, Ziouv norm-norm dorngx. Ziouv njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziouv njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Gamh nziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh. Ziouv njang-laangc, Ziouv njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ganh mingh zunc Yesu nyei kuv fienx. Ziouv njang-laangc, Ziouv njang-laangc. Ziouv njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziouv njang-laangc, Ziouv norm-norm dorngx. Ziouv njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziouv njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Mbuo oix zuqc njoux Ziouv bun ninh nyei leiz yangh mingh. Ziouv njang-laangc, Ziouv njang-laangc. Oix bun mbuo yietc zungv zoux gan jienv ninh nyei hnyouv. Ziouv njang-laangc, Ziouv njang-laangc. Ziouv njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziouv njang-laangc, Ziouv norm-norm dorngx. Ziouv njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziouv njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Tin-Hungh nyei waac yungz yie nyei lingh wuonh, Ziouv bun yie hnyouv nyiemv jienv faaux. Hnangv diuh ndiangx-ziangx jienv yiem wuov wuom-hlen, haiz nyiemv yietc liuz zungv maiv daaih. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv dangh njaih ngorc wuom, bun yie kungx buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deic. Yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc jienv hnyouv, doqc ninh faatv zaangc Diex nyei hnyouv. Zunc Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv njaih ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziouv ganh yiem maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie bun ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh zuotc daaih gengh mbuoqc horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Yie zungv maiv ngaengc Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Njoux Yiutai Mienh liuz cingx taux fingx-fingx janx. Naaiv kuv fienx se diuh mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun baamh mienh caux ninh horpc hnyouv. Yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Haaix dauh sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv Ging-Sou mengh mengh nyei fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu maiv zuqc mietc. Haaix dauh sienx ninh duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv ziangh jienv yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Zaangc Diex paaiv Yesu njiec baamh gen, maaih zeiz dingc baamh mienh, baac njoux baamh mienh. Haaix dauh sienx kaux Yesu maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx Yesu zungv zuqc dingc zuiz. Hnangv Ging-Sou mengh mengh nyei fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu, wuov dauh maiv zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Duqv maaih baengh orn, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc nyei. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh nyiemv Yesu zoux Ziouv yaac longx hnyouv. Sienx Ziouv Yesu daaih mingh liuz aengx nangh daaih, wuov dauh Ziouv duqv njoux duqv siang-yungz jiex daaih. Ziouv, Ziouv Yesu, dongh benx baamh mienh, dongh corc doqc caux Zaangc Diex yiem, doqc zeiv cuotv nyungc-nyungc maanc muoz-doic, doqc zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuoqc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux hmuangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, norm ndungh mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Ziouv, Ziouv Yesu, siec ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc nzunc, se dorngc yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev mienh. Ziouv zoux ba'gi yungh, dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh hnangv zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ziouv ganh yiem tin-dorngh jiex daaih. Maaih qiex hatc puix nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, singx Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sin. Ziangh jienv nyei mienh guaix yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Ko^lo^si mv buonv sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux kuv fienx nyei zien doz. Kuv fienx nyei zien doz hiaangx buangv lungh ndiev. Ko^lo^si Sou 1 zaang 3 yiemc mingh taux 8 yiemc. Maaih Ging-Sou deix mbuo koi dauh, liuz mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou fai gorngv mbuo nyei m'zing laaix deix mbuo mangc jienv fangx linh janx nyei nzaangc hnangv nor duqv mi'aqv. Kuv fienx nyei zien doz hiaangx buangv lungh ndiev. Ko^lo^si Sou 1 zaang 3 yiemc mingh taux 8 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev, hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx. Meih mbuo haiz liuz kuv fienx wuov hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Meih mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx yie mbuo. Ninh yaac mbuox yie mbuo, Singx Lingh bun meih mbuo za'gengh hnamv mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, mbuo mangc muonc deix oc, kuv fienx oc se zien doz hnangv nor hiaangx buangv lungh ndiev oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zeiz nyei, yie mbuo yiem naaiv nzunc baav dang daic fai yuoqv fai, mv baac yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, weic zuqc yie mbuo taux naaiv daaih biux mengh gorngv Ziouv nyei en gaux bun yie mbuo nyei. Yie mbuo corc maaih ziangh maengc, yie mbuo corc maaih ziangh hoc, yie mbuo haih dorh yie mbuo nyei ziangh maengc daaih fu-sux Ziouv, dorh yie mbuo nyei ziangh maengc daaih mingh buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo sienx kuv fienx nyei mienh, hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nor, ninh mbuo zipv nyei kuv fienx nyei gorn-ndoqv bun ninh mbuo haih sienx duqv wuonv. Se gorngv ninh mbuo nanv wuonv Baulo zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun ninh mbuo duqv njoux. Mv zeiz aeqv, ninh mbuo sienx maiv lamh longc. Kuv fienx se Giduc weic yie mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Hnangv Baulo mbuox taux Ko^lin^to Zingh mienh yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc nor, tov Singx Lingh bun kuv fienx hiaangx buangv lungh ndiev Zaangc Diex, jiez gorn yiem yie mbuo nyei maengc, liuz hiaangx buangv yie mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc, liuz taux yie mbuo nyei laangz zong, liuz taux yie mbuo nyei nquenc, taux yie mbuo nyei saengv, taux yie mbuo deic-bung, liuz mingh gormx lungh ndiev Zaangc Diex. Maaih mienh camv nyei corc mv gaengh haiz kuv fienx, mv gaengh haiz zien leiz. Maaih mienh haiz taux nyei mv baac mv bieqc hnyouv. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo bieqc hnyouv nyei mv baac ninh mbuo mv zipv. Weic naaiv Zaangc Diex, yie daux gaux tov Ziouv, tov Singx Lingh bun ih hnoi yie mbuo haiz nyei, bun Singx Lingh dorh bieqc taux yie mbuo nyei m'normh daaih, dorh bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx, zaangh jienv Ziouv nyei waac, zanx jienv Ziouv nyei waac, buih Ziouv nyei waac, corngh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac aengx douc mingh bun taux dongh mv gaengh haiz nyei mienh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc gorngv taux kuv fienx. Fai gorngv maaih ziex yiemc Ging-Sou naaic heuc taux kuv fienx joux waac. Se gorngv ih zanc naaic mbuo mingh naaic taux mienh lorqc, kuv fienx haaix nyungc nor, yie sienx gorngv se gorngv mbuo naaic taux sienx Yesu nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv taux ziex nyungc nyei. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv, yiem Ging-Sou naaic, Ging-Sou heuc kuv fienx se haaix nyungc. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou oc, kuv fienx naaic Ging-Sou heuc Tin-Hungh nyei en nyei kuv fienx. Yiem Lomaa Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, Tin-Hungh nyei Dorn nyei kuv fienx. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 12 yiemc ninh gorngv Giduc nyei kuv fienx. Yiem Lomaa Sou 15 zaang 16 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'feix yiemc, kuv fienx se gorngv Giduc dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Yiem E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'hmz yiemc gorngv baengh orn nyei kuv fienx. Yiem Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv yietc liuz yiem nyei kuv fienx. Yiem Ko^lo^si Sou oc, da'yietv zaang da'hmz yiemc gorngv kuv fienx nyei zien doz. Yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang 13 yiemc haiz zien leiz nyei doz. Daan kuv fienx mv baac maaih heuc ziex nyungc nyei mbuox nyei. Mv baac kuv fienx naaic yiem Janx-Gikc waac naaic longc zinh ndaangc ninh mbuo zoux baeng mborqv jaax nyei waac. Kuv fienx joux waac naaic ninh mbuo hnangv nor, maaih mienh camv nyei mingh mborqv jaax yiem ganh norm dorngx. Liuz ninh mbuo mborqv jaax hingh daaih oc, liuz domh jien paaiv mienh nzuonx mingh mbuox hungh gorngv, Yie mbuo mborqv hingh mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, hnangv nor gorngv dongh joux waac, dongh dauh douc nyei waac naaic ninh domh jien paaiv ninh mingh douc taux bun hungh muangx gorngv, Yie mbuo mborqv hingh mi'aqv. Ninh dorh kuv fienx mingh mbuox domh jien. Janx-Gikc waac naaic dorh mv deix waac daaih gorngv taux kuv fienx naaiv dongh naaiv aqv. Sienx Yesu nyei mienh oc nyei kuv fienx se Yesu doz benx dauh baamh mienh daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz liuz ninh aengx nangh daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux, maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv se kuv fienx oc. Kuv fienx se Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Kuv fienx se Yesu hingh jiex mienv nyei hungh, Yesu hingh jiex zuiz, Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh yaac duqv hingh jiex. Naaiv se kuv fienx dongh naaiv aqv. Mbuo gorngv taux kuv fienx dongh naaiv, mbuo sienx kaux Yesu mienh mbuo haih duqv hingh jiex. Kuv fienx se Yesu Giduc daic liuz nangh daaih, weic bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv caux Zaangc Diex, duqv caux Zaangc Diex maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, duqv caux Zaangc Diex, duqv Zaangc Diex guangc mbuo zuiz, duqv caux Zaangc Diex yiem tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx dongh naaiv aqv. Weic njang-laangc nyei kuv fienx, mbuoqc horngh nyei kuv fienx, sienx kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo gengh oix zuqc maaih hnyouv douc kuv fienx. Maaih hnyouv douc kuv fienx lorqc. Mbuo buatc mengh nyei, naaiv jienv gorngv mbuo buatc taux Yesu, mbuo buatc taux mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux, zuotc Yesu nyei gong-zoh zoux, zuotc Yesu sai-gorx zoux, zuotc douc waac nyei mienh zoux, zuotc doix-doic sienx Yesu nyei mienh zoux. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc, zien duqv haiz, duqv hiuv, duqv zipv kuv fienx nyei mienh. Hiuv duqv gorngv oc, ninh mbuo kuv fienx se gem maiv jienv, bingx maiv mbueiz. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo duqv kuv fienx nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih bingx mv mbueiz kuv fienx. Ninh mbuo oix zuqc mbuox mienh, ninh mbuo maaih hnyouv oix mbuox mienh taux kuv fienx. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv. Sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc nzaeng kuv fienx. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh gorngv taux mbuo, mbuo oc, sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc nzaeng jienv kuv fienx. Naaiv Bide ninh gorngv mengh nyei oc, yiem da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv duqv mienh oc, meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv. Sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv oc, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, mbenc jienv mbuo nyei maengc, norm-norm ziangh hoc, norm-norm qangx, mienh naaic gaax mbuo, sienx Yesu mienh hnangv nor sienx, mbuo cingx haih gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo cingx haih gorngv mbuox ninh mbuo zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mv daan gorngv oix zuqc nzaeng jienv kuv fienx bun kuv fienx mv ndortv hnangv. Sienx Yesu mienh oc, oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Mbuo muangx jienv kuv fienx wuov joux waac, kuv fienx, kuv fienx, kuv fienx, nzaeng jienv mv bun kuv fienx ndortv. Sienx Yesu mienh oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc. Sienx Yesu mienh oix zuqc caux doic juangc jienv hoqc kuv fienx. Gong-Zoh Sou da'4 zaang 42 yiemc. Sienx Yesu mienh oix zuqc diev kouv weic kuv fienx. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Sienx Yesu mienh mv dungx zoux haaix nyungc baaic kuv fienx. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'9 zaang 12 yiemc. Sienx Yesu mienh mv dungx nyaiv kuv fienx. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc. Sienx Yesu mienh oix zuqc zieqv duqv kuv fienx nyei domh qaqv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'5 yiemc. Weic kuv fienx Baulo cingx laengz zingh weic Ko^lo^si jiu-baang. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'3 yiemc mingh taux da'8 yiemc mbuo hoqc nyei. Weic Baulo duqv haiz I^mbaa^faa gorngv oc, ninh douc waac daaih. Baulo yiem jienv loh, mv baac I^mbaa^faa hiuv duqv taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh nyei jauv-louc. Ninh mbuox Baulo liuz, Baulo se daaih fiev deix fienx mingh orn ninh mbuo, kuinx ninh mbuo. Baulo gorngv taux siec nyungc taux kuv fienx, ih hnoi mbuo hoqc nyei. Siec nyungc taux kuv fienx. Da'yietv oc, mbuo zuqc zipv kuv fienx. Da'nyeic oc, duqv zipv fai duqv sienx nyei mienh biux mengh yiem hnamv, yaac maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, maaih hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx. Kuv fienx hiaangx jienv mingh. Kuv fienx se mengh baeqc Tin-Hungh nyei en, yaac maaih mienh njaaux caux douc kuv fienx. Mv deix siec nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc, gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, oix zuqc sienx kuv fienx nyei zien doz. Naaiv yiem wuov Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc ninh gorngv, yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, yie mbuo zanc-zanc laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oc, yie mbuo nyei Giduc Tin-Hungh, weic zuqc hnangv nor yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu. Mbuo sienx longx Giduc Yesu. Baulo gorngv ninh zanc-zanc laengz zingh Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh oc. Weic zuqc hnyouv laengz zingh Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh weic ninh haiz gorngv oc, Ko^lo^si jiu-baang mienh sienx longx Giduc Yesu. Weic Baulo zieqv duqv gorngv ninh mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Ninh daux gaux, ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en liouc taux Ko^lo^si Zingh nyei Giduc mienh. Ninh mv jiez gorn oc. Mbuo buatc taux maaih mienh camv gorngv waac ninh mbuo jiez gorn ceng mienh. Mv baac Baulo mv zeiz hnangv nor zoux. Baulo ninh fiev fienx ninh mv zeiz gorngv jiez gorn ceng mienh. Baulo ninh jiez gorn hnangv nor, ninh jiez gorn laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh liouc njiec nyei fuqv, liouc njiec nyei en bun taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh. Ninh mbuo sienx longx Giduc Yesu. Naaiv naaic gorngv taux ninh mbuo sienx fim oc. Mv daan gorngv ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo sienx yiem Yesu Giduc, ninh mbuo gorn-ndoqv se yiem Yesu. Janx-Gikc waac naaic gorngv taux sienx fim wuov joux waac naaic, sienx naaic eix leiz hnangv nor, sienx se zieqv duqv zien. Sienx naaic zieqv duqv zien liuz, zieqv duqv zien leiz liuz, liuz bungx hnyouv zien leiz, liuz ei jienv zien leiz zoux. Naaic sienx naaic hnangv nor. Mbuo gorngv, o, dauh mienh maaih sienx fim haic niaa. Se gorngv ninh maaih sienx fim nor, ninh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, wuov nzunc hnoi nor ninh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv se gorngv maaih sienx fim oc. Mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv, O, m'dauh mienh maaih haic sienx fim. Ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mv haih sienx dongh ninh mv hiuv nyei. Liuz ninh ei jienv dongh ninh hiuv nyei naaic, mv haih maaih sienx fim. Sienx fim naaic mbuo bungx hnyouv, mbuo zieqv duqv zien oc. Zieqv duqv zien liuz mbuo bungx hnyouv dongh mbuo zieqv nyei zien leiz, liuz mbuo ei jienv zien leiz zoux. Yo^han Sou da'faam zaang 36 yiemc gorngv, haaix dauh sienx oc, ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Gorngv taux sienx naaic eix leiz hnangv nor, haaix dauh zieqv duqv Yesu, liuz bungx hnyouv Yesu, liuz ei jienv Yesu, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu ganh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh dorn haiz nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Ninh mbuo zieqv duqv oc, zieqv duqv ninh nyei qiex, zieqv duqv ninh. Naaiv Gong-Zoh Sou da'luoqc zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, Nqa'haav Tin-Hungh nyei doz hiaangx jienv mingh, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh sai-gorx mbuo nyei soux mouc gunv zoux gunv camv jienv faaux, aengx maaih sai mienh camv jienv daaih sienx. Mbuo Ging-Sou buangv nzauc Lomaa Sou 15 zaang 18 yiemc, Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, Hipv^lu Sou da'hmz zaang da'juov yiemc, Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 17 yiemc, Lomaa Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc, 16 zaang 26 yiemc, yietc zungv gorngv taux sienx fim nyei eix leiz. Bun mbuo mangc taux sienx fim naaic se zieqv duqv zien, liuz bungx hnyouv zien leiz, liuz ei jienv zien leiz zoux. Ging-Sou gorngv taux sienx fim se haiz, se hiuv Ziouv nyei waac, liuz ei Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor, weic naaiv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo daaih muangx doz weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac. Fai mbuo ganh doqc Tin-Hungh waac liuz, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo hiuv duqv ninh nyei waac liuz, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Sienx fim naaic hnangv nor. Oix zuqc maaih zorng-zengx taux njoux en nyei sienx fim oc. Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv ninh gorngv, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Sienx fim bun mbuo maaih lamh hnamv dongh mbuo mangc maiv buatc nyei, dongh Ziouv laengz nyei. Maaih eix leiz gorngv, mbuo nyei sienx fim naaic yiem Ziouv Yesu laengz nyei waac yiem Ging-Sou, mv zeiz yiem mbuo mangc duqv buatc nyei, yaac mv zeiz yiem minc zinh nyei jauv. Mv baac yiem dongh wuov Tin-Hungh laengz nyei waac. Sorng mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, naaic mbuo nyei sienx fim dongh naaic aqv oc. Hnangv nor, sienx fim yaac oix zuqc goiv yienc nyei, yienc mouz deic, yienc maengc, yienc jauv oc. Mbuo buatc taux goiv hnyouv guangc zuiz, guangc loz-maengc. Hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'juov gorngv, guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh weic fu-sux ziangh jienv nyei zien nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo guangc miuc-fangx, guangc zuiz liuz, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, daaih fu-sux Tin-Hungh. Zien sienx fim, zien njoux en nyei sienx fim naaic, mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu. Baulo gorngv mbuo zuqc kauv mangc gaax mbuo gengh zien zien sienx nyei fai. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zien zien sienx naaic weic zuqc mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Mbuo maaih goiv yienc nyei maengc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic benx nyungc mbiuv oc. Hnangv nor, da'nyeic nyungc oc, sienx kuv fienx nyei zien doz biux mengh yiem hnamv oc. Maaih eix leiz gorngv, Ging-Sou ninh gorngv yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv taux bun mbuo mangc, ninh gorngv, mv daan gorngv weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Yesu hnangv, mv baac meih mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc gorngv naaic hnangv nor, zien zien sienx fim fai gorngv zien zien sienx fim yiem kuv fienx fai gorngv zien zien sienx longx Yesu Giduc nyei mienh aqv, maaih goiv yienc nyei maengc. Zien sienx kuv fienx nyei mienh aqv, maaih zorng-zengx yiem hnamv. Yiem hnamv oc, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv hnangv nor, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo maaih zorng-zengx mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, maaih zorng-zengx taux mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh. Maaih zorng-zengx gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yesu ganh biux mengh ninh hnamv sai-gorx mbuo. Ninh nzaaux ninh sai-gorx mbuo nyei zaux. Ninh siev ninh maengc. Mbuo buatc taux ninh siev ninh maengc weic sai-gorx mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Zingh nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic ganh oc, weic naaiv weic ganh sueih ganh hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh ziouc laanh fu-sux laanh. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 15 yiemc. Yesu zoux nyungc zeiv oc, gorngv taux mbuo sienx kuv fienx nyei zien doz nyei mienh aah, maaih mbiuv maaih biux mengh. Naaiv maaih biouv cuotv daaih nyei, maaih ziangh naaiv nyei, maaih ziangh hnamv nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv oc. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih hnamv mienh. Mbuo hnamv mbuo ganh zuqc pien buonc hnangv. Mv baac weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn haih hnamv Tin-Hungh yaac jiez gorn haih hnamv zuangx mienh. Zuangx mienh dongh sienx Tin-Hungh mienh jiez gorn oc. Zuangx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv se yietc nyungc benx wuov sienx fim nyei mbiuv, benx Singx Lingh nyei biouv oc. Yesu gorngv yiem wuov Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yesu gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei sai-gorx. Mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux Yesu nyei mienh. Mbuo mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux Yesu mienh oc, weic zuqc mbuo hnamv laanh hnamv laanh. Jiez gorn oc, yiem mbuo nyei biauv. Naaiv naaic jiez gorn yiem mbuo ganh biauv zong oc, mbuo i hmuangv. Mienh hiuv duqv gorngv deix i hmuangv mienh naaic sienx Yesu oc. Zinh ndaangc naaic buatc ninh mbuo maaih ziex nyungc sic mv horpc doic niaa, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic. Mv baac yiem Tin-Hungh bieqc ninh mbuo nyei maengc daaih, se gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo duqv zipv hnamv nyei gorn yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Ging-Sou gorngv hnangv nor ninh mbuo jiez gorn maaih hnamv bun Tin-Hungh, liuz ninh mbuo jiez gorn haih hnamv doic. Liuz ga'nyiec nyei mienh buatc taux ninh gorngv, O, naaic ninh mbuo sienx Yesu mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo laanh hnamv laanh. Naaiv naaic bun ninh mbuo mbiuv naaic, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yesu gorngv naaic oc. Mienh hiuv duqv mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx, zoux Yesu mienh. Mbuo mv zuqc mingh taux dauh gorngv mienh gorngv, Yie mbuo zoux Yesu nyei mienh oc. Mbuo mv zuqc gorngv naaic oc. Dorng zuangx mienh nyei dorngx baac, mv gunv mienh camv yiem haaix dauh baac, mingh yinh fai mingh mienh nzuonx seix fai mingh haaix dauh buangh zuqc mienh baac, mbuo mv zuqc gorngv yaac mv zuqc dangh jienv ziepc nzaangc jaax, dangh jienv jiem-limc maaih jienv ziepc nzaangc jaax liuz bun mienh gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv zuqc oc. Mv baac yiem mbuo ziangh mbuo nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, mienh hiuv duqv mbuo zoux Yesu sai-gorx. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mbuo nyanc nyei, mbuo hopv nyei, mbuo zoux nyei naaic, mienh zieqv duqv mbuo zoux sai-gorx. Hnamv se yietc nyungc sienx fim nyei mbiuv. Hnangv yie gorngv nor, benx Singx Lingh ziangh nyei biouv. Baulo ninh laengz zingh Ko^lo^si jiu-baang weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Se gorngv mienh gorngv taux mienh Baptist jiu-baang, mienh gorngv, O, mbuo hnamv sienx Yesu nyei zuangx mienh nyei fai? Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuo nyei fai? Naaiv naaic mbuo naaic taux mbuo ganh, longc taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Dorh Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc naaic, se gorngv mienh gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang, mienh Baptist jiu-baang naaic ninh mbuo hnamv mienh nyei fai? Naaiv naaic mbuo hnangv nor mbuo ganh zaah gauh, mv baac liuz naaic taux mbuo ganh gorqv-zeic maengc nor, yie hnamv mienh nyei fai? Mienh naaic haaix dauh oc? Mienh naaic maaih deix laaic duqv gorngv, O, mienh naaic yiem go gorx nyungc naaic se daaih heuc mienh, mv zeiz oc. Mienh yiem fatv jiex mbuo nyei naaic, yiem fatv jiex mbuo nyei hnangv yie zoux nqox, fatv jiex nyei mienh naaic nyei auv. Jiex mingh fatv jiex nyei mienh naaic nyei fu'jueiv. Jiex mingh fatv jiex nyei mienh naaic nyei maa nyei die mbuo. Jiex mingh fatv jiex nyei mienh naaic jiu-baang mienh. Liuz mbuo nyei laangz zong mienh, juangc laangz mienh. Mbuo buatc taux naaic mienh naaic hnangv nor jiez gorn mingh nyei aqv. Mbuo mv haih gorngv hnamv go gorx nyei mienh. Mv buatc jiex nyei mienh mbuo hnamv gorx, mv baac caux mbuo juangc biauv juangc coux mienh mbuo mv hnamv naaic mv zeiz sic. Ging-Sou naaic ninh njaaux taux hnamv naaic jiez gorn naaic yiem fatv jiex nyei mienh bun mbuo mangc taux naaic hnangv ninh gorngv oc. Naaiv ninh gorngv taux, ninh gorngv Tin-Hungh naaic benx hnamv nyei gorn, mbuo jangx jienv naaic oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv oc, zipv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv. Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Tin-Hungh ninh njoux mienh weic bun mbuo biux mengh ninh nyei hnamv. Ninh mv zeiz gorngv njoux mbuo daaih sueih binc mbuo, zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux, mv zeiz. Tin-Hungh naaic zoux hnamv nyei gorn, ninh njoux mbuo daaih bun mbuo biux mengh ninh nyei hnamv, bun ga'hlen nyei mienh, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mangc buatc mbuo nyei ziangh nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv naaic sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh, sienx Yesu mienh hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic oix zuqc ganh nyungc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem baamh gen mv baac mbuo mv zeiz guei baamh gen nyei mienh, weic zuqc mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo zuqc zoux sic hnangv mbuo yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh, mv baac yiem naaiv baamh gen. Mbuo duqv njoux nyei mienh oix zuqc biux mengh taux ninh nyei hnamv, weic zuqc ninh nyei hnamv ninh njoux mbuo daaih. Tin-Hungh nyei en ninh njoux zuiz-mienh, bun zuiz-mienh haih hnamv oc. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maiv hnamv oc, naaiv mbuo buatc oc, ninh gorngv taux naaiv nqaengc gorngv, haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 11 yiemc. Ninh gorngv eix leiz nor, yiem hmuangx gu'nyuoz naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei aqv. Yiem njang naaic sienx Tin-Hungh mienh, yiem hmuangx naaic sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv haaix dauh mv hnamv ninh gorx-youz naaic, wuov dauh yiem hmuangx, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 14 yiemc. Ninh gorngv mbuo mv hnamv mienh nor, mbuo corc zuqc daic qaqv, mv zeiz duqv Tin-Hungh qaqv gunv jienv mbuo. Liuz ninh gorngv haaix dauh gorngv yie hnamv Tin-Hungh mv baac nzorng yie nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 20 yiemc. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, se gorngv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, laangz zong doic, mbuo mangc duqv buatc nyei, mv baac mbuo mv haih hnamv orqc. Tin-Hungh naaic mangc mv buatc, mbuo fai gorngv mbuo haih hnamv Tin-Hungh? Mbuo zuqc hnamv dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, weic zuqc mbuo maaih hnamv nyei gorn. Naaiv ninh gorngv daaih jienv gorngv bun mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se aengx taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux njoux ninh, Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo zuiz-mienh. Njoux mbuo zuiz-mienh daaih mbuo maaih hnamv naaic mbuo aengx taux ninh nyei hnamv orqc. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo yaac duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih hnamv mienh. Ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv orqc. Mbuo gorngv hnamv nyei, mienh hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv mienh. Mienh zoux nongx mbuo, mbuo zoux nongx bun mienh. Maaih nyungc naaic mbuo maaih deix nyei. Mv baac mbuo mv haih maaih siev maengc nyei hnamv hnangv Yesu nyei hnamv nor. Mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo mv hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Mbuo mv maaih siev maengc nyei hnamv. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo hnyouv orqc, mbuo jiez gorn hoqc deix taux siev maengc nyei hnamv. Mbuo mv hnamv taux duqv haaix nyungc, mv baac mbuo buatc taux Yesu ninh njaaux taux ninh gorngv, Siang-lingc yie bun mbuo, heuc mbuo laanh hnamv laanh. Naaiv mv zeiz siang-lingc hnamv, naaiv mv zeiz siang-lingc orqc. Mv baac hnamv hnangv Yesu nor hnamv benx siev maengc nyei hnamv naaic benx siang-lingc. Mbuo hnamv gaax orqc, yie se gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv orqc, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix se gorngv mbuo maaih nyungc hnamv yiem mbuo nyei jaa. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih naaiv nor, mbuo yaac duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, weic nyungc hnamv naaiv jienv gorx mbuo Ging-Sou ninh gorngv sienx kuv fienx nyei mienh, sienx zien doz nyei mienh biux mengh yiem hnamv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo biux mengh yiem mbuo hnamv. Jienv jiex naaic hnamv taux yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic jienv gorx mv fungc aqv. Weic zuqc naaic deix naaic buatc nqaengc jiex mbuo jangx dingv haac, lungh ndiev mienh ninh mbuo mv cau fiem, lungh ndiev mienh mv muangx. Mv baac se gorngv meih ganh hmuangv doic muangx naaic jaaix gorx bun meih, weic zuqc haaix nyungc? Hnangv Noyaa nyei hmuangv doic. Noyaa longc 120 hnyangx douc kuv fienx mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Mienh jatv ninh, mienh gorngv doqc ninh, 120 hnyangx maiv mienh sienx. Mv baac ninh nyei buo dauh dorn, buo laanh nyaam sienx hnangv. Naaic daaih gaux bun ninh, jaaix bun ninh orqc, lungh ndiev mienh mv sienx, mv baac ninh hmuangv doic sienx nyei. Da'faam nyungc mbuo mangc taux kuv fienx nyei zien doz bun mbuo maaih lamh hnamv. Yiem wuov da'hmz yiemc ninh gorngv, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx, ninh gorngv haiz kuv fienx maaih lamh hnamv, weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Meih mbuo haih sienx longx Tin-Hungh, mbuo haih hnamv mienh aqv, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei kuv fienx, maaih lamh hnamv yiem Yesu, weic zuqc mbuo siou mbuo nyei maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh. Weic zuqc Yesu yiem tin-dorngh orqc, meih mbuo nyei hnamv yiem tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv Baulo laengz zingh Tin-Hungh weic Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang mienh, weic zuqc ninh mbuo sienx fim, weic ninh mbuo nyei hnamv, yaac weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv orqc. Naaiv mbuo buatc taux yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, da'hmz zaang da'betv yiemc. Kuv fienx naaic ninh gorngv kuv fienx gengh maaih lamh hnamv weic Yesu se dongh siouc jienv wuov tin-dorngh, fai gorngv siou jienv wuov tin-dorngh. Yesu siou, ih zanc Yesu daic liuz nzuonx tin-dorngh mi'aqv, ninh yiem jienv tin-dorngh. Mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic siou jienv wuov tin-dorngh, yiem jienv wuov tin-dorngh nyei. Weic Yesu yiem tin-dorngh, maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu laengz nyei waac. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'feix gorngv, hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Yiem Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'feix yiemc hnangv gorngv, yiem Hipv^lu Sou da'luoqc zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv fih hnangv nyei, hnangv naaic maaih naaiv deix nyungc yietc nyungc i nyungc orqc, maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh yaac maiv haih gorngv-baeqc. Weic naaiv mbuo biaux daaih lorz ninh, bun mbuo maaih lamh hnamv kaux dorngx, ziouc bun mbuo gauh jorm hnyouv sienx wuonv maaih lamh hnamv nqa'haav oix duqv nyei. Mbuo hnangv, ninh gorngv mbuo hnangv naaiv maaih lamh hnamv se hnangv maaih ga'naaiv juix jienv, juix jienv mbuo nyei hnyouv dingc wuonv nyei. Naaiv nyungc maaih lamh hnamv, ninh gorngv bieqc tin-dorngh nyei singx dinc yiem baeqc gaengh ndie gu'nyuoz wuov qongx. Ninh gorngv camv gorngv mv baac bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv, mbuo gengh maaih lamh hnamv weic mbuo siou nyei yiem tin-dorngh, weic zuqc Yesu Giduc yiem tin-dorngh. Kuv fienx nyei zien doz bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo haih sienx longx, yaac bun mbuo haih hnamv mienh, weic mbuo sienx benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Hnangv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 gorngv, mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, ninh bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih haaix nyungc zaangc zienh nyei naaiv lungh ndiev oc, haih gorngv ninh mbuo benx ninh mbuo zienh nyei naamh nyouz? Mv haih oc. Kungx Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih naaiv kuv fienx. Weic mbuo sienx kaux ninh, mbuo sienx kaux kuv fienx nyei zien doz, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Naaiv maaih lamh hnamv naaic, mv zeiz gorngv mbuo goiv hnamv daaih gorngv, O, yie gengh maaih lamh hnamv zoc. Maaih lamh hnamv yiem Yesu gorngv nyei waac, yiem Yesu laengz nyei ngaengc waac. Yesu ninh gorngv, ninh laengz jienv gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo. Yie yiem nyei dorngx meih mbuo yaac duqv caux yie yiem wuov. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx. Weic naaiv zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, yiem tin-dorngh naaic mv maaih mun, mv maaih ngorc, mv maaih nzauh, mv maaih kouv, mv maaih baengc. Hnangv naaic mbuo fungc oix mingh, ninh liuc leiz ziangx norm siang-dorngx bun mbuo naaic. Weic naaiv oc, kuv fienx nyei zien doz bun mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Mbuo borqv jienv mingh oc, kuv fienx nyei zien doz hiaangx gormx lungh ndiev. Naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx, ninh gorngv yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev. Da'1 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, kuv fienx nyei zien doz maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx buangv lungh ndiev. Maaih eix leiz gorngv kuv fienx bun taux, naaiv naaic eix leiz mv zeiz gorngv norm-norm dorngx kuv fienx taux nzengc lungh ndiev mi'aqv. Naaiv naaic mv nyungc waac, Meiv-Guoqv nyei waac naaic maaih nyungc naaic mbuo gorngv daaih hnangv nor gorngv, mv baac naaic mv zeiz gorngv gorngv daaih gengh hnangv nor nyungc waac. Ninh mbuo gorngv daaih benx waac hyperbole oc, janx nyei waac, mv baac mbuo mienh waac mv hiuv duqv gorngv, gorngv daaih mv zeiz gorngv gorngv huaangv lorqc, mv baac gorngv jangv nyei daaih eix leiz mingh duqv go nyei, mv baac zien sic mv zeiz hnangv nor hnangv. Maaih eix leiz gorngv kuv fienx naaic bun taux nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, norm-norm dorngx. Maiv maaih gapv-jaaix dangv duqv kuv fienx, maiv maaih mienh dangv duqv kuv fienx eix leiz naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv kuv fienx mingh taux norm-norm gorqv nzengc lungh ndiev nzengc. Mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mv baac norm baav dorngx yiem naaiv lungh ndiev naaic kuv fienx mv gaengh taux yaac maaih nyei. Weic zuqc ninh mbuo yiem lomc go gorngv mv gaengh haih kuv fienx maaih nyei. Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc gorngv taux oix zuqc mingh gormx lungh ndiev, mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh taux kuv fienx orqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc mingh nyei, mv zeiz gorngv mbuo haih mingh duqv taux wuov. M'daaih hnangv mbuo zuqc laengz liepc ngaengc waac yiem mbuo nyei jiu-baang orqc. Mbuo laengz jienv gorngv goux jiu-baang, laengz jienv gorngv zoux kuv zingh ginx, laengz jienv gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux benx Yesu nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic deix gorngv, O, hnangv naaic se yie laengz jienv mv haih zoux mv duqv nor, daaih yie mv haih maiv doic laengz. Zeiz nyei oc, nzunc baav mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh banh zeic mbuo mv haih zoux. Mv baac mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv zoux. Naaic se mbuo nyei mouz deic. Se gorngv mbuo dorh naaic daaih jaiv sin gorngv, O, yie mv haih zoux nor, yie mv laengz. Yiem mbuo ganh maengc mbuo hnamv gaax, maaih haaix nyungc dongh mbuo laengz liuz mbuo haih zoux nzengc? Mv maaih yietc nyungc orqc. Haih zoux duqv toux mv maaih yietc nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mv oix nor, daaih yietc nyungc hnangv. Mv baac mv zeiz gorngv, Yie hnangv nor laengz jienv yie zoux yietc nyungc, maaih haaix dauh haih dunh yunh? Yiem naaiv baamh gen mv maaih dauh mienh. Mv baac mbuo zuqc maaih mouz deic. Se gorngv mbuo mv maaih mouz deic, mbuo piatv nzengc nyungc-nyungc orqc. Mv baac mbuo maaih jienv mouz deic nor, deix baav mbuo piatv mbuo nyei mouz deic, mv baac piatv mv haiz go. Mv baac mv maaih mouz deic nor, goiv buonv mingh hnangv, haaix dauh zuqc zungv mv hiuv duqv. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux nor, kuv fienx nyei zien doz naaic, Ging-Sou ninh heuc mbuo ninh gorngv, oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Tin-Hungh paaiv orqc, yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 48 taux 50, Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Naaiv janx nyei waac heuc the Great Commission. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo nyei, mv baac mbuo haih mingh gormx lungh ndiev nyei fai? Maaih deix orqc, yiem mbuo ganh nyei laangz mbuo zungv mingh, maaih deix yiem mbuo ganh biauv mbuo zungv mbuox, maaih deix yiem maengx bung ziqc jauv mbuo zungv mbuox, mv baac Tin-Hungh paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Kuv fienx nyei zien doz naaic, mingh gormx lungh ndiev biux mengh gorngv camv norm dorngx nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mingh duqv camv norm dorngx nyei, mv zeiz gorngv taux norm-norm dorngx nzengc, mv baac mingh taux camv norm dorngx. Mv baac Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv norm-norm dorngx nyei mienh, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc eix leiz naaic hnangv nor. Lomaa Sou da'10 zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, zunh doz mienh nyei qiex sing gormx, sing gormx baamh gen, ninh mbuo nyei waac zunh jomc lungh ndiev nor. Mv nyungc ga'naaiv waac naaiv hnangv yie gorngv nor, janx nyei waac naaic hnangv yie gorngv, janx nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac naaic mv zeiz gorngv, ninh gorngv, naaiv yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv daaih ninh gorngv, mv baac Lomaa orqc, Baulo zorqv daaih fiev ninh gorngv, ninh nyei qiex sing gormx baamh gen, ninh nyei waac zunh jomc lungh ndiev nor, ninh hnangv nor gorngv orqc. Zien sic naaic mv zeiz gorngv baamh mienh naaiv mingh taux zunh jomc nzengc lungh ndiev mingh, sing gormx nzengc baamh gen mingh, mv zeiz orqc. Mv baac naaiv mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Singx Nzung Sou mbuo hiuv duqv nyei orqc, Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, zeix daaih nyei mienh haih mangc buatc zeix daaih nyei ga'naaiv zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Naaiv hnangv nor, liuz mbuo hiuv duqv gorngv zeix daaih wuov dauh Ziouv naaic se Tin-Hungh. Mv baac mv maaih mienh gorngv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu. Baulo ninh gorngv mv maaih mienh mbuox mienh taux Yesu naaic, ninh mbuo hnangv heuc Yesu nyei mbuox. Weic naaiv bun cing ninh gorngv hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo oix zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Mv gunv gorngv mbuo nyei mouz deic oix bun kuv fienx gormx lungh ndiev, oix bun Tin-Hungh nyei qiex, oix bun zunh doz nyei qiex sing gormx baamh gen, oix bun Tin-Hungh waac oc mingh jomc lungh ndiev naaic mouz deic hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, mv gunv gorngv mbuo longc haaix nyungc jaa-sic, mv gunv gorngv mienh haaix camv mingh, norm baav dorngx mv haiz, mv baac ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei buoz-dauh zoux nyei gong yiem Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv Lomaa Sou gorngv nor. Weic haaix nyungc oc? Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc mbuo buatc aqv oc, kuv fienx nyei zien doz hiaangx gormx lungh ndiev. Nqa'haav hingv yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc, naaiv bun mbuo mangc taux yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc nqa'haav mingh taux ih zanc mv gaengh cuotv lorqc, mv baac mingh taux nqa'haav hingv ninh buatc taux gorngv naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-houx ndaauv, buoz nanv jienv daauh normh, yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Naaiv taux nqa'haav hingv Laauc Yaangh Sou oc, naaiv mbuo buatc taux yiem tin-dorngh ninh mbuo mangc taux ninh mbuo buatc fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc waac nyei mienh yiem tin-dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh se daaih gorngv kuv fienx nyei zien doz hiaangx jienv gormx lungh ndiev. Maaih camv gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix fingx mienh mv gaengh sienx oc. Tin-Hungh mv gaengh daaih weic zuqc Tin-Hungh zuov jienv bun deix fingx mienh haiz kuv fienx haih sienx. Borqv jienv mingh mangc oc, kuv fienx nyei zien doz oc, ziangh biouv oc. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx, ninh gorngv meih mbuo haiz nyei liuz kuv fienx wuov hnoi, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac mbuo mienh waac piatv mv dien eix leiz mi'aqv. Kuv fienx nyei zien doz naaic mv daan gorngv, ninh gorngv bun lungh ndiev mienh. Kuv fienx nyei zien doz naaic oix zuqc ziangh biouv yiem Ko^lo^si jiu-baang, hnangv Ko^lo^si jiu-baang nor ziangh biouv. Janx nyei waac naaic gorngv ziangh biouv nor, mv baac mbuo mienh gorngv yiem mbuo nyei mbu'ndongx naaic, yiem mbuo nyei mbu'ndongx ziangh biouv, yiem mbuo mbu'ndongx cuotv daaih nyei sic. Weic zuqc hnangv nor, hnangv ninh gorngv mbuox Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'10 gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Duqv kuv fienx oc, duqv kuv fienx nyei doz bieqc hnyouv nyei mienh caux gunv maengc nyei mienh, ndongc haaix maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo gu'nyuoz, yienc ninh mbuo gu'nyuoz, yienc ninh mbuo maengc, yienc cuotv ga'nyiec. Naaiv mbuo buatc zien sienx Yesu mienh aqv, maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv, yienc gu'nyuoz hnyouv liuz yienc ga'nyiec. Gu'nyuoz hnyouv duqv yienc liuz, zoux sic yaac yienc. Mbuo mv haih yienc ga'nyiec zoux nyei sic se gorngv mv bun Singx Lingh yienc gu'nyuoz hnyouv. Weic naaiv maaih mienh camv mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac ninh mbuo mv bun Singx Lingh zoux gong, mv bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh waac daaih yienc ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz nor, mv gunv gorngv ga'nyiec beih zaangc ninh mbuo haih oix yienc, mv baac yienc mv duqv ndongc haaix lauh. Oix zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, yienc gu'nyuoz cuotv ga'nyiec. Corc gu'nyuoz duqv yienc nor, ga'nyiec yaac yienc caux jienv mingh aqv. Goiv yienc nyei maengc benx domh mbiuv taux kuv fienx nyei zien doz ziangh biouv. Mbuo hnangv nor hiuv duqv Ko^lo^si mienh ziangh biouv. Ko^lo^si mienh ninh mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Ninh mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc hnangv Yesu gorngv oc, taux haaz nyim nyei waac-beiv yiem Matv^tai Sou 13 zaang da'3 mingh taux da'8 ninh gorngv, maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx cuotv daaih ziangh gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Ninh gorngv nyim naaic Tin-Hungh nyei waac, ndau naaic baamh mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv zipv Tin-Hungh nyei waac oc, hnyouv longx nyei, dongh mbuo maaih Singx Lingh zoux gong nyei mienh, maaih duqv ziangh biouv oc. Ninh gorngv naaiv eix leiz hnangv naaic, zuangx njiec Tin-Hungh nyei waac, zuangx njiec mbuo nyei hnyouv hnangv nyim nor. Liuz ndau longx, mbuo nyei hnyouv longx nyei naaic, bun Tin-Hungh zipv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aqv, siou duqv maaih deix, mv gunv gorngv maaih deix duqv mbu'ziex gouv, maaih deix duqv 100 gouv fai duqv 60 gouv fai duqv 30 gouv, maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic ziangh biouv mv fih hnangv. Mv baac zoqc deix camv deix mbuo zuqc ziangh biouv nyei. Mv gunv gorngv duqv 30 gouv, 60 gouv, 50 gouv, 100 gouv, mbuo zuqc ziangh biouv. Mbuo mv haih gorngv zanc-zanc mv ziangh nyungc biouv. Se gorngv mbuo doqc taux oc, Yo^han Sou 15 zaang nor, se gorngv mbuo mv ziangh biouv nyei nor, haaix nquaah, haaix diuh nquaah mv ziangh biouv oc, zuqc ninh pitv guangc dorh mingh buov nor oc. Ninh gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, kuv fienx oc, se zien doz Tin-Hungh nyei domh qaqv oc. Hnangv Lomaa Sou gorngv nor, Lomaa Sou da'1 zaang 16 gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Tin-Hungh nyei waac se ziangh jienv nyei waac. Kuv fienx naaic se benx Tin-Hungh nyei domh qaqv orqc. Mv maaih haaix laanh mienh, ei Ging-Sou gorngv naaic, mv maaih haaix laanh mienh gengh doqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac liuz ninh mbuo nyei maengc mv yienc, mv maaih. Zorqv mbuo naaic taux mienh orqc, se gorngv ninh mbuo gengh zien maaih hnyouv zaah Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh waac nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix oix zuqc yienc. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Maaih mienh ninh mbuo zaah, maaih mienh ninh mbuo doqc, ninh mbuo mv ei yaac maaih, cingx daaih mv maaih goiv yienc nyei maengc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Cuotv liuz naaic orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo hnamv Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, mbuo nyei maengc ndongc haaix goiv yienc. Kuv fienx orqc, borqv jienv mingh, kuv fienx nyei zien doz-leiz nyei gorn naaic se yiem Tin-Hungh nyei en. Yiem wuov da'luoqc yiemc ninh gorngv, mbuo mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Tin-Hungh nyei en naaic kuv fienx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en se kuv fienx nyei zien doz nyei fim fai gorn orqc. Sorng mbuo mangc taux gorngv njoux en nyei haaix nyungc naaic, ninh nyei gorn fai ninh nyei fim naaic haaix nyungc naaic, Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv njoux orqc, weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh bungx waac-maux. Mbuo mv haih gorngv, Ov, yie zoux longx nyei daaih liuz Tin-Hungh njoux yie, mv zeiz orqc. Mbuo duqv njoux naaic yietc zungv Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh njoux mbuo. Zeiz lorqc, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mbuoqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zieqv duqv ninh, mbuo zipv ninh, m'deix naaic mbuo buonc gong zoux. Mv baac zien-zien njoux mbuo naaic, Yesu Giduc njoux mbuo weic Tin-Hungh nyei en, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Weic ninh nyei en orqc, mbuo mv bietv duqv yietc nyungc, mbuo mv zic duqv yietc nyungc, mbuo mv zornc duqv yietc nyungc, mv baac ninh njoux mbuo, dorh mbuo bieqc daaih benx ninh nyei hmuangv doic, hopv mbuo zoux ninh nyei fu'jueiv orqc. Mbuo mienh waac gorngv naaiv, mbuo buatc taux yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih mienh hopv mienh zoux fu'jueiv fai orqc, mv baac eix leiz naaic hnangv nor, mbuo ganh mv haih maaih fu'jueiv mv baac mbuo hopv mienh fu'jueiv daaih benx mbuo fu'jueiv wuov hnangv nor. Naaiv naaic norm fangx hnangv naaiv, mbuo naaic zuiz-mienh orqc, mv baac Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh hopv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei nziaamv, ninh maaiz ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo oix zuqc mengh baeqc Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor njoux mbuo. Mbuo zuqc buatc cing orqc, yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc orqc. Ging-Sou naaic buangv nzengc gorngv taux ziex laanh mienh yiem Ging-Sou naaic Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ken ninh mbuo, guangc ninh mbuo zuiz. Zorqv mbuo doqc Gong-Zoh Sou naaic buangv nzengc, Gong-Zoh Sou 11 zaang 18 yiemc, Gong-Zoh Sou 15 zaang 11 yiemc, Gong-Zoh Sou 16 zaang 14 yiemc, Gong-Zoh Sou 18 zaang 27 yiemc, Lomaa Sou da'faam zaang, da'feix zaang, Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang, Tidatc Sou da'nyeic zaang 11 taux 12, buangv nzengc Ging-Sou. Mouz laanh mienh duqv njoux naaic, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo buatc mengh nyei, mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en njoux taux ninh mbuo, mv maaih haaix dauh zic duqv zornc duqv orqc. Mv gunv gorngv mbuo buatc taux yiem ziepc nzaangc jaax janx-zaqc fai, mv gunv gorngv siou nzou nyei mienh fai, mv gunv gorngv haaix nyungc haaix setv haaix nzangh mienh baac, butv-ndin mienh fai haaix nyungc mienh fai, mbuo buatc taux yietc zungv ninh mbuo duqv njoux naaic, mv zeiz ninh mbuo zoux nyei yietc nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en njoux ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh hnangv. Weic naaiv orqc, mbuo mv zoux haaix nyungc bietv duqv mbuo nyei njoux en, mv baac mbuo zipv Tin-Hungh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong oix zuqc zieqv duqv naaiv orqc. Mbuo duqv njoux mienh aah, mbuo zuqc zieqv duqv naaiv orqc. Ninh gorngv, mbuo mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv naaiv nor. Naaic jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Naaiv taux nqa'haav laai wuov orqc, mbuo buatc taux nqa'haav laai mbuo hoqc taux oix zuqc maaih mienh douc fai dorh kuv fienx nyei zien doz mingh mbuox mienh. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'cietv mingh taux da'betv ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei zuangx zoux bou nyei mienh, juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx yie mbuo. Ninh yaac zoux mbuo nyei, yie mbuo Singx Lingh bun mbuo za'gengh hnamv mienh. Ninh yaac zoux mbuo, ninh yaac mbuox yie mbuo Singx Lingh bun meih mbuo za'gengh hnamv mienh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ganh zoux jienv orqc, mbuo sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv orqc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Weic Ziouv nyei en mbuo duqv njoux. Ko^lo^si jiu-baang naaic ninh mbuo zieqv duqv naaic orqc. Liuz ninh mbuo zieqv duqv naaic, ninh mbuo sienx naaic, mv baac zuqc maaih dauh mienh dorh naaiv mingh mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo sienx orqc, haaix dauh dorh ninh mbuo? I^mbaa^faa dorh ninh mbuo mingh. I^mbaa^faa ninh sienx liuz Tin-Hungh, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac mingh mbuox norm laangz nyei mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Dorh kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo liuz, bun ninh mbuo, ninh mbuo mv gaengh haiz jiex naaic, ninh mbuo mv haih sienx orqc. Mv baac ninh mbuo haiz liuz ninh se haih sienx. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv naaic ninh mbuo mv haih sienx, ninh mbuo zuqc hiuv ninh mbuo se haih sienx. Zorqv mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang 21 yiemc, Lomaa Sou da'ziepc zaang 14 yiemc. Mbuo zuqc hiuv duqv liuz mbuo se haih sienx. Baulo ninh gorngv, mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh hnangv naaiv heuc. Mbuo zuqc hiuv, mbuo se haih heuc oc. Hnangv naaic oc, zeiz lorqc, Tin-Hungh njoux mienh, mv baac mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh njoux mienh. E^mbaa^faa caux Baulo juangc gong zoux nyei mienh. Mbuo buatc juangc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Baulo gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie zoux bou, yie zoux bou. Lomaa Sou 1 zaang 1 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 1 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 10 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang 1 yiemc, Yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Ninh gorngv, E^mbaa^faa caux yie zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux yiem i gitv lungh ndiev naaic zoqc nyei oc. Mbuo buatc taux maaih mienh gorngv taux yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou douc kuv fienx. Ninh mbuo mv zeiz gorngv naaic ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Mv baac zien sic yiem naaiv Ging-Sou naaic, mouz laanh zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei bou douc kuv fienx. Ninh gorngv oc, E^mbaa^faa caux yie juangc gong zoux, zoux Tin-Hungh nyei bou, mv baac E^mbaa^faa naaic ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei fai? Naaiv naaic taux mbuo hnangv nor. Yiem mbuo jiu-baang oc, mienh gorngv taux mbuo, mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei fai? Zoux gong naaic, zoqc nyei gorngv yiem jiu-baang naaic jienv jiex nyei gong-mengh naaic benx bou, yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Naaic benx jienv jiex nyei gong-mengh. Mv daan hnangv oc, ziepc zuoqv nyei fai oc? Description gorngv taux gorngv mbuo zoux bou nyei mv baac mbuo ziepc zuoqv nyei mienh nyei fai oc? Ninh gorngv mv dauh E^mbaa^faa naaic ninh mv daan gorngv zoux Tin-Hungh bou, mv baac ninh ziepc zuoqv nyei zoux weic meih mbuo. Tin-Hungh paaiv oc, Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh douc kuv fienx nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx douc kuv fienx nyei mienh. Mbuo za'gengh oix zuqc zieqv yaac oix zuqc ziepc zuoqv. Se gorngv kuv fienx jaaix bun mbuo nor, mbuo mv haih bingx jienv gem mbuox oc. Haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic, mbuo fai mv mbuox mienh oc. Mbuo duqv haaix nyungc jaaix mbuo oix mbuox mienh aqv. Mbuo duqv haaix nyungc siang-cie fai oc, siang-ga'naaiv fai mbuo oix mbuox mienh gorngv, Yie duqv nyungc siang nyei, yie a'hneiv gorngv fungc aqv. Hnangv fu'jueiv faix duqv haaix nyungc ninh mbuo a'hneiv gorngv oix mbuox doic. Mbuo gox baan mbuo duqv daaih mbuo a'hneiv oix mbuox doic nyei. Se gorngv mbuo gengh zipv kuv fienx daaih jaaix jiex yiem nyungc yiem mbuo nyei maengc. Kuv fienx gengh maaih jaax-zinh jiex nyungc bun mbuo maengc. Yesu gengh jaaix jiex maaih jaax-zinh jiex bun mbuo nyei maengc. Meih mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo oix gorngv mbuox mienh taux Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo buatc oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc wuov, yie hiuv duqv daaih mienh nor, ninh oc zoux deix haaix nyungc ninh gengh sienx Tin-Hungh daaih, ninh gengh dauh baav mienh ninh mbuo gengh jorm hnyouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv zoux ndeic mienh nor. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo lunx nyei ninh mbuo sienx daaih oc, hnangv Ging-Sou gorngv taux zoux ndeic mienh. Maaih deix nziouv nyei duqv mingh cingv zoux gong, mingh taux zoux deix mv oix zoux deix, mingh taux oix mingh deix mv oix mingh deix, weic zuqc yie ziangh hnoi haaix zanc maaih gong zoux nyei mingh mv duqv, mingh duqv, nziouv nyei mingh taux zoux duqv nyei, daaih mv huaang mv heix nyei guaih mingh taux zoux hnangv. Maaih mienh sienx Yesu hnangv nor, ninh mbuo sienx daaih lauh ninh mbuo hnangv nor, mv huaang mv heix mv guei mv goux, yie mbuo daaih sienx Yesu nyei, mv oix hoqc taux nyungc taux Tin-Hungh jauv, mv oix maaih haaix nyungc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo ziangh hoc nangv nyei oc. Ging-Sou gorngv maaih deix mienh ndaam-aanx aqv, ninh mbuo zuov jienv mv maaih gong zoux. Liuz gong-ziouv buatc ninh mbuo ndaam-aanx aqv, gorngv, O, meih lorz duqv gong zoux, mingh tengx yie zoux maah! Mingh nyei ndeic zoux. Ninh mbuo mingh taux wuov, yie mbuo zungv taux naaiv zoux gong zungv hmuangx nzengc aqv niaa. Hnangv nor yie mbuo gengh zuqc huaang-huaang zaang-zaang nyei zoux aqv, weic zuqc yie mbuo ziangh hoc nangv jienv yie mbuo mv maaih ziangh hoc zoux aqv. Nyei maengc nangv jienv mingh aqv, yie gengh zuqc huaang-huaang zoux weic Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux gong zoux baac liuz, liuz nzuonx aqv oc, gong-ziouv zorqv naaiv deix nyaanh bun duqv ndaam-aanx nyei mienh duqv naaiv deix nyaanh ndongc naaiv camv. O, zoux nziouv deix mienh mbuo gorngv, Yie mbuo zoux ndongc naaiv lauh, lungh njang yie mbuo daaih naaiv zoux aqv. Naaiv deix mienh ndaam maanz nziex taux naaiv daaih zoux zungv duqv ndongc naaic camv nor, daaih yie mbuo duqv gauh camv deix saah? Ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. Liuz ninh mbuo cuotv mingh zorqv nyaanh naaiv ziouc gong-ziouv bun ninh mbuo daaih caux deix fih hnangv nyei. Ninh mbuo gengh mv buangv hnyouv gorngv fungc aqv. Ninh gorngv, Zoux ga'naaiv yie mbuo ziangh hnoi zoux duqv ndongc naaic hnangv. Mv deix mienh taux daaih zoux dangh hnangv, zoux yietc norm ziangh hoc hnangv, duqv daaih nzoih mbuo fih ndongc nyei, mv baengh fim. Gong-ziouv gorngv, Yie heuc mbuo daaih zoux, yie gorngv yie laengz cingv mbuo mbuoqc naaiv, mbuo daaih zoux mbuoqc naaic, yie mv baengh fim, yie mv ei jienv yie laengz yie bun fai? Mbuo orqv haic nyei mienh. Ninh gorngv oc, weic zuqc mbuo mingh nziouv nyei duqv zoux gong, Tin-Hungh nyei en longx gorngv bun mbuo lunx nyei duqv sienx Tin-Hungh daaih. Mbuo yiem Laauh Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem ziex norm dorngx duqv sienx Tin-Hungh daaih, taux naaiv daaih lauh haic aqv. Liuz mbuo ziangh hoc jiex jienv mingh, mbuo mv dungx hnamv taux gorngv, O, yie mbuo ziangh hnoi daaih zoux lauh gorx, zoux gong lauh gorx mv fungc aqv. Maaih deix mienh korv zoux duqv i buo hnoi hnangv, korv zoux duqv yietc mong hnangv. Mv zeiz oc. Mbuo buatc hnangv nor mbuo gauh fatv oix zuqc jorm hnyouv fingx jiez daaih zoux Tin-Hungh gong. Ging-Sou ninh gorngv mbuo, Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux ninh nyei gong. Mbuo zuqc maaih hnyouv mbuox mienh taux mbuo hnangv haaix nor duqv siang-yungz jiez daaih, hnangv haaix nor duqv hingh jiex mienv, hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo zuqc maaih nyungc jorm hnyouv mbuox taux mienh. Naaic gaax mbuo ganh oc, nqa'haav laai jiex nzunc yie nyei maengc dongh yie mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx dongh haaix zanc? Fai gorngv, O, yie gem jienv zungv oix mbuox mienh oc, yie naaic hnangv wuov deix mienh nor bingx jienv, Hnangv Ni^ko^nde^matv nor bingx jienv ndamv muonz ndamv seix mingh lorz Yesu liuz, mv oix bun mienh hiuv taux yie gorngv yie sienx Yesu mienh. Fai mbuo jorm hnyouv gorngv, hnangv mbuo baaux nzung gorngv, yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh. Mbuo baaux nzung mbuo gengh hnangv nor fai? Fai gorngv mbuo bingx jienv mbuo benx, janx nyei waac gorngv undercover Christian, bingx jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh zungv hiuv duqv. Fai gorngv mbuo gengh jorm hnyouv gorx, mbuo mv nyaiv, hnangv mbuo baaux nzung gorngv, yie maiv nyaiv kuv fienx. Baulo ninh gorngv, yie maiv nyaiv kuv fienx weic zuqc kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv nyei mienh. Mbuo nyaiv kuv fienx fai? Yesu gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh nyaiv yie, taux setv mueiz hnoi yie yaac nyaiv. Mv baac se gorngv haaix dauh mv nyaiv yie, dorng zuangx nyiemc yie, dorng zuangx yie yaac nyiemc mbuo. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor? Ih hnoi mbuo hoqc nyei dongh naaiv oc. Baulo ninh laengz zingh Tin-Hungh zoux gong yiem Ko^lo^si jiu-baang mienh nyei maengc weic kuv fienx nyei zien doz, ninh mbuo buatc ninh mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Baulo zueiz jienv loh, maaih mienh douc waac mienh taux gorngv, norm laangz nyei mienh, ninh mbuo gengh duqv sienx kaux Tin-Hungh liuz, Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo gengh maaih goiv yienc nyei maengc, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh. Baulo mv taux jiex norm laangz, mv baac Baulo a'hneiv gorx, mv baac yiem ninh mbuo laangz aengx maaih ziex nyungc jaav nyei jauv bieqc daaih yuoqc ninh mbuo, nduov ninh mbuo. Baulo fiev fienx mingh orn ninh mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo horpc zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh, weic mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, weic mbuo benx yietc norm sin oc. Ging-Sou ninh gorngv, da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 13 gorngv, Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx norm sin. Baulo mv buatc jiex mv deix mienh, mv baac haiz taux gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx, haiz gorngv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, Baulo a'hneiv gorx weic ninh mbuo. Meih mbuo ni oc, mv buatc jiex nyei mienh, mv caux mbuo juangc laangz nyei mienh, mv caux mbuo juangc jiu-baang nyei mienh, haiz gorngv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc nyungc ziex nyungc kouv naanc, mbuo tengx jienv ninh mbuo a'hneiv nyei fai? Ko^lo^si jiu-baang nyei mienh haiz E^mbaa^faa douc kuv fienx mingh bun ninh mbuo, liuz ninh mbuo haiz kuv fienx, liuz ninh mbuo sienx kuv fienx, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ninh mbuo sienx longx, hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz kuv fienx hiaangx jienv mingh, jiez gorn yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Kuv fienx naaic jiez gorn yiem ninh mbuo ganh nyei maengc, yiem ninh mbuo biauv zong, yiem ninh mbuo laangz, liuz hiaangx jienv mingh gormx lungh ndiev nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, mienh gorngv taux ninh mbuo laangz, haiz taux gorngv, o, norm jiu-baang ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei. Mbuo oix mienh gorngv, o, mbuo jiu-baang sienx longx Tin-Hungh, fai gorngv mbuo jiu-baang maaih mienh camv gorngv sueih zuiz morh linc hnangv. Fai gorngv mbuo haiz gorngv mbuo oix mienh gorngv, o, norm jiu-baang ninh mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei. Fai gorngv norm jiu-baang mienh camv gorngv mv baac mv ziepc zuoqv yaac bun Tin-Hungh. Ninh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Mv nyungc maaih lamh hnamv oc, bun ninh mbuo ziepc zuoqv, bun ninh mbuo ziangh biouv gitv yiem ninh mbuo maengc. Mv nyungc biouv naaiv Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, bun ninh mbuo maaih hnamv, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Mv gunv gorngv yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev, mv gunv gorngv maaih ziex nyungc jaaix jauv bieqc daaih, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo ni? Mbuo ni oc, yiem mbuo haiz liuz kuv fienx nyei doz, yiem mienh mbuox kuv fienx liuz mbuo, yiem mbuo sienx liuz Yesu, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo buatc cing Baulo hnangv haaix nor gorngv taux Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang? Mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor oc? Mbuo ganh nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo ganh biauv zong hnangv haaix nor? Mbuo ganh gorqv-zeic maengc hnangv haaix nor? Mbuo gengh zuqc kauv nyei. Haiz yie gorngv lorqc, yie duqv biaa norm buoqc zaangc, yie mingh taux ganh norm jiu-baang mingh hoqc taux, hoqc ziex nyungc nyei. Mv daan gorngv hoqc taux kuv fienx nyei jauv hnangv, mv baac hoqc taux ninh mbuo buoqc zaangc nyei eix leiz, buoqc zaangc nyei leiz-fingx, buatc ninh mbuo zoux nyei sic. Buatc taux ninh mbuo bieqc norm baav jiu-baang ninh mbuo zuoqc, norm baav jiu-baang mv nangc zuoqc mienh, norm baav ninh mbuo jiu-baang ninh mbuo baaux ziex nzung. Yie mangc mv deix, mv deix naaiv mbuo hoqc ninh mbuo leiz-fingx, hoqc ninh mbuo jauv nyei nor maah. Mv baac maaih ziex nyungc hoqc taux ninh mbuo njaaux taux Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie mbuo hoqc taux mbuo gengh oix zuqc ngorc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh waac hnangv fu'jueiv ngorc nyorx. Ninh nuqv taux yie ganh oc, yie naaic gaax yie ganh, yie ndiouv jienv cie nzuonx, bieqc jienv cie nzuonx, yie gorngv, yie gengh ngorc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei fai? Fai gorngv zoux deix leiz hnangv, muangx deix doz, hoqc deix doz, mbenc deix doz, doqc deix waac, Tin-Hungh waac hnangv nor zoux benx leiz hnangv, dorh diuh nyungc daaih gauh jienv gauh jaaix fai? Nyei hnyouv gengh zien ngorc Ziouv nyei fai? Hnangv njaengh ngorc wuom nyei fai? Hnangv fu'jueiv ngorc nyorx nyei fai? Mienh njaaux taux hnangv nor nuqv taux nyei hnyouv oc. Yietc kang maaih yietc kang nyei, mv gunv gorngv mbuo mingh haaix ndau baac, norm-norm buoqc zaangc, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaic mv dungx daaih taux liuz gorngv, o, mbuo mingh zoux leiz liuz duqv mi'aqv, mv zeiz. Mbuo mangc gaax ih hnoi Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nuqv taux mbuo, hnangv nor kuinx taux mbuo, hnangv nor donv taux mbuo, hnangv nor yuoqc taux mbuo, hnangv nor ken taux mbuo, hnangv nor baeng taux mbuo, hnangv nor fongv taux mbuo, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gorngv, meih nyei waac se hnangv dang ziux yie mbuo nyei jauv. Yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh, yie mbuo zieqv duqv naaic gengh nqaengc gormx fungc aqv. Liemh zeih dang njapc dangh daic mingh nor, yie mbuo mangc mv buatc mi'aqv. Yie mbuo nyei m'zing se gorngv njang, yie mbuo zungv mangc mv buatc, Zaangc Diex. Naaiv gengh jienv gorngv bun yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen naaiv, se gorngv yie mbuo mv maaih Ziouv nyei waac zanc-zanc ziux jienv yie mbuo nyei jauv, hnangv yie mbuo bieqc naaiv daaih bungx daic dang nzengc, maiv baengh maiv hmuangx nyei, mangc mv buatc jauv nor, lungh huo nyei, huo haaix dauh huo mv zuqc, mingh haaix dauh mingh mv zuqc, ndiqv naaiv ndiqv wuov, ndorpc naaiv ndorpc wuov nyei. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, meih nyei waac zoux yie mbuo dang, dorh yie mbuo jauv, yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih mangc jienv, dorh yie mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Yiem naaiv seix zaangc gengh maaih ziex nyungc baeng, ziex nyungc yuoqc, ziex nyungc nyauv, ziex nyungc zorv, ziex nyungc nzaeng yie mbuo nyei maengc, nzaeng yie mbuo nyei ziangh hoc, nzaeng yie mbuo nyei ziex nyungc dongh yie mbuo zoux nyei. Mv baac bun yie mbuo gengh haih zunv dingc mbuo nyei hnyouv daaih bun Ziouv Yesu Giduc, bun Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei sienx longx Ziouv, hnamv Ziouv yaac hnamv Ziouv nyei mienh, hnangv norm jiu-baang nor, Zaangc Diex, hnangv Ko^lo^si jiu-baang nor, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zien-zien duqv zipv kuv fienx nyei zien doz yiem ninh mbuo nyei maengc, liuz yienc ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo mv zeiz gorngv haiz taux, bun yie mbuo norm-norm buoqc zaangc, bun yie mbuo muangx doz coc, bun yie mbuo haiz taux Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo, douc tong taux Ziouv nyei bou nyei nzuih, mv baac yiem Ziouv daaih taux lengc jeiv gorngv taux ninh mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh maaih ziex nyungc guaax hnyouv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc zorv yie mbuo nyei maengc, ziex nyungc nyauv yie mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv yie mbuo nyiex jienv haaix nyungc ndongc haaix hniev yiem yie mbuo diqc daanx, bun yie mbuo mouz laanh mienh tutv njiec dongh yie mbuo nyiex nyei, yiem Ziouv nyei nzaangc jaax, yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv tengx yie mbuo ndaam, bun Ziouv tengx yie mbuo nyiex deix, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc yie mbuo ganh oix zuqc ndaam, mv baac maaih ziex nyungc yie mbuo yaac laanh tengx laanh ndaam. Jiu-baang mienh yie mbuo horpc zuqc laanh tengx laanh daux gaux, gengh zien ziepc zuoqv nyei cau fiem taux doic, ziepc zuoqv nyei hnamv doic. Zaangc Diex, zieqv duqv Ziouv nyei hnamv liouc taux bun yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.